Ekikangabwa ekyagwire ku kyalo kyaife kuno eky'omusaadha okutematema mukazi we mu bukambwe obw'ekitalo yamwagaine mu bwenzi ku neighbour nga ali mu kikolwa eky'obwenzi. Omukazi yasibiriiza iba mu nhumba yamutaaku kufulu yamulekera omwo abaana yagya. Omukazi omwana kati mu kulira yeyasitwire omukazi omusaadha mu ndoolo. Omusaadha olwagagamwike yaamulika ghansi babaire bayawukana nga omukazi asula ghansi nga omusaadha ali ku kitanda. Kati ajiire okumulika ghansi ghebasula nga ghaligho wa mwana, omwana ali kulira. Kati omwana bweyalize yamubeeda yayetayetaku mukazi we yalowooza ati ajiire kuluya kwetawulusaaku. Kati omukazi kumbe nga ajiire mu bwenzi nga alina neighbour gwebayendagana naye. Omusaadha yakozeisa amaani ge n'obwongo bwe nga yaja yaigula akadinisa yaafuluma n'ejambiya yaaja yaasobeera mu muntu y'abaire amusuubirizangamu okuba nga n'amusigula era yajiira okutuuka ku nhumba nga kituufu nga yaali. Nga w'oli kubona, mbeera ya kinogogo, mbeera ya kikangabwa, mazzi ga meereere eno mu bitundu eby'e disitulikiti ey'e Bugiri era nga eno eriyo omusaadha eyeikaikaine ku mukyala we. Yagema jambiya yaamutematema oluvainhuma olw'okumugema lubona oba lwatu ng'ali n'omusiguze bali kwepiicha bali mu bikolwa eby'obwenzi. Ekikangabwa kino kyagwirire ku kyalo ky'e Katala mu igombe ly'e Buwanga. Ekikangabwa kino kyagwire ku kyalo eky'e Katala mu igombolola ery'e Buwunga mu disitulikiti ey'e Bugiri. Omwami yetegereku erya Isma Julia neyasitwika obwire yaja okubona mukyala we munumba wabaire asula nga omukazi azirawo. Yajiira okuja ku lwigi okumagamaga nga omukazi amusibiriza mu numba. Era ono yakitegere butegere nti oba oli awo asobola okuba nga ajiire okola obwenzi. Era eriyo omusaadha ow'omulinano yebeeta Maganda yabaire ateebereza okuba nga nabe ayenda mukazi we. Era omwami olwasitwike mu numba n'abitira mu idinisa nga omukazi amwigaire, yajiire mu maka ga Maganda ku bulinano mita nga 100. Yajiire okutuuka yagaine omukazi nga balina omusaadha mu bikolwa eby'obwenzi. Omulenzi yatemye mukazi we ng'asusuubya nti yamwaganiriza mu bwenzi, yamutematema kweyagana nga ali mu kateetera, ng'omughala akoba ati bana munambe muntwale mu ddwaliro, ng'akoba ati mbu bandaganiza mu bwenzi okunditisa. Kikobebwa okuba nti olunaku olweigulo mwene maka Isma Julia yajiira okulambaala mu numba ne mukazi we Nabwire Susan, wabula nga taidi ng'obwire obwo omukazi yabaire ni mission ey'okufuluma mu numba okujja okukola obwenzi. Bano balambaire bulungi saawa nga 3, wabula kikobebwa nti bwedatuuse saawa nga 5 omukazi yafiire mu numba yafulumamu yasibiriza omusaadha mu kisenge yamwigaliza yamutaako kufulu yaja ku mulirano ow'omusiguze ayitibwa Maganda, baja batandika ebikolwa eby'obwenzi. Kikobebwa nti Julia Isma yabaire alambaire nga taidi nga mukazi we afulime mu numba, wabula babaire n'omwana omuto wa mwaka mulala na kitundu. Omwana ni yatandise okulira ng'ali kulira ng'ali kulira, era omusaadha yajiira okusooka okwebuuza lwaki omwana ali kulira, lwaki mama we tali kumufaaku. Yajiira okulinga omukazi w'alambaala ng'omukazi azirawo, era nga Isma yakitegere butegere nti mukyala we Nabwire yabe nti oba oli awo yafulumemu ng'ajiira owa muliraanwa we Maganda, yabeera alowookeza okumala akabanga nga bakola ebikolwa eby'omukwano. Isma kulya atemeteme mukazi we ewa Maganda omuliraanwa we nga yamulese mu numba ku saawa 5:56. Ani yalese mwene? Mu mukyala mwene yebeeta Nabwire Susan n'abaana mu numba. Yaigala ku musaadha yaja ewa Maganda yakola obwenzi. Iba bwe yawulira omwana ng'ali kulira yasituka. Ate nga mbu kiteeberezebwa yamubweinekuku omusana mu maka ge omusana ogwo. Mpigaano ye tiyabaire ghandi yaganzaganza yajiire yaigula ghale, yajiire okutuuka ghale nga ekiri omwo aa nga kyetere. N'okusamba olwigi yaatemaatema. Ffe twamwagaine agho nga bamaze okumutematema twagezaaku inho twasitula twamweyaaku omusaayi ogwo twatyamya ku pikipiki aye nga tali kuja. Kyova otukubira ab'emotoka obwire obwo. Twakubire ku poliisi ey'e Buwunga, poliisi ey'e Buwunga yaloba kulisipondinga bwire obwo. Twakubira ya tawuni kanso ey'e Busowa, ab'e Busowa baidha baakola agho investigation dhaabwe, twabeeda omuntu oyo twata mu motoka twamutwala mu Bugiri Hospital. So olwo basawo baakolaku ebyabwe paka omulwaire bweyaviire mu bulamu obwaki obw'ensi omutemeteme. So tuli ghano tuli kola nteekateeka ya kuziika munaifwe. Ayatemye twajiire okulumuukirira enduulu ng'amaze okutematema akoze ki? Ng'alumwike. Kyoka n'omusiguze mwene yena twajiire okunonenkezaaku mu mabali mu mabali mu nhumba wa nga yena akoze ki? Ng'alumwike. Paka saawa eno tituli kubabonaku oba baliyo oba bazirayo oba baligha tituli kubabonaku. Aye nga bakoze kikyamu inho bonabona esaidi naki? N'esaidi. Nze ntwala wa mulanga guno ng'omukulembeze okukubiriza bavubuka banange n'abafumbo bonabona bona okulwaliza ghalala obutalwaliza amataka muki mu ngalo. Obusungu bweba nga buligho tumale engeri tubugemamu. Ku bukiiko obw'ekyalo ero si wano kuliku obukiiko bubuna abakyala buti banga lulina ensonga lino edho tulumukire ng'eyo makulembeze babone engeri batugaidingamu ensonga eno terakola ki kubaagho. Kyonka ekyo nsobola okubirizaaku bavubuka banange n'abafumbo banange. Isma Julia oluvainhuma olw'okukigwamu nti mukazi we amusibiriza mu nhumba, yakoleisa obukugu ng'omusaadha era ng'ono yabitire mu idinisa yasobola okufuluma mu nhumba then yasoobasooba yaaja ku muliraano ow'amaganda gwabaire amaze eibanga nga ateebereza nti ayenda mukazi we era yajiira okutuuka mu maka gano gawona amaka ga maganda era nga ekyamwaniriza n'amaloboozi ag'omukazi ag'omukwano geyabaire nga ali kwolobya nga ali kuwaana maganda. Ebitundu bingi ghano ghatemeibwa, ghano yaatemagho, ni ghano yaatemagho, ghano yaatema ati mu mukono gwe, ghaluyi ghano yaatemagho, ghano ghano yaatema, yaayabulula eigumba lino, n'emugongo yaatema, ni ghano yatemye ni n'abaana yaafuluma. Kyalo kyaife. Nze bwenatuukiire mu kavuyo akangi einho naabona omusaayi nga omusaadha atemyetemye mukazi we. Nze ntwala bwa mulanga okuwaayo ekirowoozo kino eri abafumbo bwoba nga oyagaine mukyala wo mu kikolwa nga kino iwe osazeewo otya nga iwe? Kubanga tubona munaife saawa dhino kyeyasazeewo nga ye. So bwoba nga oyagaine ekikolwa nga kino mube n'engeri yemugemamu ensonga dhino okugya mu b'amateeka oba n'okugya mu bazaire wadema kozesa busungu ng'obwo butyo obungi einho. Kyaba ekitalo einho eri ekyalo kino n'abatuuze bonabona okutwaliza aghalala. Tukaali eno ku bitundu eby'e Katala mu igombolola ery'e Buwunga mu disitulikiti y'e Bugiri era nga ekikangabwa ekyagwire omusaadha eyatemyetemye mukyala we oluvannyuma okumwagana lubona n'omusiguze ku mulirano. Omukyala ono yeena aba no ku mulirano era twena mami atukobereku ku mami ebyabirewo. Niiwe ani amaina go? Amaina gange ninze Namaganda. Ndi wano omutuuze we ku kyalo Katala. Kati obutemo bwe bwagwiregho ku saawa nga eitaanu edh'obwire, omukazi yalese iba mu nhumba yamwigalaku yamutaagho kufulu yaaja mu bwenzi ku neiba. Omwana yaasituka obwire, babaire tibasula ghalala nga omukazi asula ghansi omusaadha nga ali ku kitanda. Kati omwana eyalize neyazuukwisa omusaadha mu ndoolo, omusaadha okugya okusituka okugya okumulika ghansi ghe basula nga omukyala aziragho aleseegho omwana ali kulira. Kati omwana bwe yalize yaja yamubbeeda yamulikamulikaku yalowooza mukazi we ajiire ku kyolooni kweyambaku. Kati yabaire awo yakumamu ku dakiika nga eikumi ketamubona. Yaja ku lwigi okusindika olwigi nga alwigairegho ku luya. Kati ye yakozesa obwongo yaigula akadinisa emandhu. Omukyala yasibiriza omwami munda. Yataagho kufulu ye yaja mu bibye. Kati ole yakozesa obwongo bwe yaigula akadinisa emandhu yafuluma yaja yamulondoola. Abaire nga ye gwamubakizangamuku. Kati era olwamulondo ye yaja abaire amubakiza okuja okutuuka ku nhumba nga mukazi we mwali yayeta. Olwayese omukazi tiyavugiire, omusaadha yasamba olwigi yabagwaku. Bweyabagwireku nga omukazi amwetegekeire mu nhumba mule kamwidhiiba. Kati yagema eiba yamweyuna baagwa. Agho omwenzi ghe yasitukiire yaababuuka yaaja. Kati ndowooza ekigendererwa yabaire wa kutema omusiguze. Kati obusungu yabumalira ku mukazi we yamutematema agho ebijambiya. Omukazi abantu twalwiregho okutegeera omukazi okuja okuba enduulu nga bamumaze omutema. Ajiire okutuuka nga munaife bamumaze nga anaatemye aviiregho tituli mubonaku. Era omukazi mwamagene mu maka g'omusiguze? Ee, nga waali n'omusaayi we guli. Kuliya mu numba? Mu numba abeewo ka distance katini inho okuva mulyango okutuuka nga wano wati. Nga yamutemeire. So nga ab'omulinano. Kiboneka bano babeeremu kuno obutagemagana kuba. Babaire bagemagana bulungi ife mu kubona. Then kida kitya nti omukazi abeire asula wansi kodi omusaadha waigulu ku kitanda? Omusaadha yawoza yeye babeire era abeire akoberangaku mbu omukazi abeire yegemya mbu obulwairwaire ati ndi mulwaire wanseke kale kansule wansi obuliri butini kale nekibeire kimusuzanga wansi. Obuliri butini tikuba azalira omwana mbu tibajaku basatu. N'omwana omuto? N'omwana omuto. Omukyala ono abeera omwana omuto omukulu atya? Omukulu omubeeri kuba abalese abaana basatu. Omukulu wa myaka nga 8 aira ku w'etaano ono abeere wa mulala kitundu gw'alese. Wa mwaka mulala kitundu? Abeere nga yamuziza? Abeere yamuziza. Omwana omulala mwaka mulala n'emyezi 6. Abeere yamuziza. Kikoba kiboneka bano babe nga benda bamaze akabanga nga bendagana. N'omusiguze awo tibeeye titwidi. Nga imwe abataka mubona nga obuzibu bwafiire kwani ensonga dhino? Mukulingirira kale ife abakazi twena tulimuku obunoomi bwe tukola. Kale osibirize ku baloowo oje mu bibi omuleke mu nhumba ate oleseemu n'omwana tikiba kintu kikalamu. Mbona obuzibu nga basinziire ku mukazi eyaleese obutemu obwo. So mwajira okutuuka nga omukazi ali kutaawa? Nga ali kutaawa amutemye nga tinimwe titumubonaku. Okay. So ebikolwa bino eby'obwenzi abantu okwenda bakabeene ku kyalo kuno biri bitya? Eno ni keesi esoose oba be mubiguliraku? Beeri tuwulirangaku ku bukambwe bw'amaani nga buno obwagwire ku ono. Ono ne yasoose okukola obukambwe obw'amaani. Nga iwe omukazi olowooza ki ekiviiraku abakazi n'atandika okujja okwenda kuliya ate nga ali maka ga musaadha, amaka malungi kuba wulingira enumba ey'omusaadha ono. Eri bulungi, tasula Numba watoona. nungi. Mbona manankani amadirisa malungi, kuliku amasanaze sola. Okuzimba. Mbona akayumba ak'omusiguze akayumba kale ti kalungi inho. Tina akalungi akamwegombesa okuleka Lwaki nga aleka ono omugaiga yajayo olwo omwavu? Awo tiidi oba mbeera ya mu kisenge tiidi beene n'abaidhi ebyabwe. Batukobaire nti omukyala Susan Nabwire abeera amaze eibanga nga alaaya kuliya nga ayenda muliraanwa we Maganda, era nga kino omukyala kyamuviiraku okufuna obutagemagana n'omwami we mu numba, era nga tukitegeereku nti babeire nga bayawula obuliri, ng'omusaadha asula wansi omukazi asula ku kitanda. Era nga ab'ekyalo batukobeire nti omusaadha abeire yabakoba nti omukazi yamulobera okumugemaku ng'akoba mbu mulwaire wa nseke, mulwaire wa nseke. So nga omukazi abeire akolesa embeera eno yafuluma mu numba obwire yaja ku bwinano wa muganzi we, oba oli awo yamweberekaku.